Do mi volas rakonti pri ĉi tio al miaj spektantoj. Oh, fakte la lumo estas malbone. Stadu ĉi tie. Venu ĉi tien. Jes, ĉiuj el vi. Do, estas... ne estas foto. Do, antaŭ mi forlasis Aŭstralion, mi telefonis al mia edzino kaj mi diris, oh, se mi ne telefonos al vi morgaŭ, verŝajne mi mortis pro milito kiu eksplodis en la kontinento. Kaj tuj kiam mi surteriĝis ĉi tie, mi ricevis mesaĝon kaj ankaŭ li ricevis ĝin, sed por mi la mesaĝo estis en la korea, sed je la supro estas angla frazo kiu diras emergency message. Kaj la tutan tempon mi ne scias pri kio temas, kaj mi pensis, ho fek, ĉu milito ja okazis kaj kio okazis al vi sama afero? Yes, yes, mi fakte ricevis ĝin en frue matene. Ŝokiga mesaĝo. La mesaĝo estas en korea lingvo, tamen la titolo estas en ĉina hieroglifo, kiun mi hazarde konas, tio estas emerging. Kriza averto. Kaj la ceterajon mi ne konas. Do kion vi faris, kiam vi ricevis tiun mesaĝon? Mi faris nenion. Mi silente sidas en mia hotelo sur la lito. Estas la fino. Do mi pripensis, ke mi finfine agis. Ĉio okazas tuj kiam mi surteriĝas. Bone. Do ni nun estas je la fino de la IKEF konferenco kaj tre baldaŭ mi idos al la UKO kaj mi kredas ke Chuck tre baldaŭ ankaŭ surteriĝos en Sud-Koreio. Do hodiaŭ mi vojaĝos kun Sonĝo kaj ĉi tio estas lia limozino, ĉu ne? Yeah. Via tre prestiĝa taksio. Yeah. Estas tre bona aŭto. Oh yes, yes. Estas mia simbolo, mia profeso. Oh yes, yes. Tio estas heliko. Heliko. Mi ŝatas tre malrapide. Oh fek. Vojaĝa. Bone. Bone. Do li estas pigra vojaĝanto, samkiel mi. Do ni preskaŭ atingis la kongresejon kaj ni estas ekster la loko, sed ni jam komencis vidi Esperanto-flagojn kaj rubandojn kaj tio plu. Mi volas montri al vi. En tio. Ah, jes, estas Esperanto-flago tie, kaj tie, kaj tie, kaj tie estas granda rubando, kaj ĝi diras 102 Universala Kongreso de Esperanto. Haha! Do, ĉi tio estas tre ĝojplena tago por mi, ĉar estas mia unua Universala Kongreso. Mi lernis Esperanton dum 7 jaroj, kaj finfine mi povas iri al kongreso. Ĉu estas via unua kongreso universala? Yeah, yes. Ah, okay. No. Oh, estas por ni ambaŭ. Mi saluton. Saluton. Saluton, Tanjo. Saluto. Estas ege muze. Ni ĵus vidis blankulon surstrate kaj ni blekis al li. Saluton, kaj li respondis saluton. Eble estas pli da esperantistoj tie. Ni vidas ilin. Ni devas bleki saluton al ĉiuj homoj. Oh, do ni nun eniras la lokon. Yeah, yeah. Yeah. Saluton! Ah! Saluton! Ni estas la plej aĉaj esperantistoj. Do mi en Miko, kiu nomiĝas Sonĝo. Fakte mi forgesis prezenti lin al vi. Li nun iras por parkumi la aŭton kaj mi simple atendas lin ĉi tie kun miaj pakaĵoj. Kaj poste li revenos kaj tiam ni kune trovos la akceptejon. Ni kredas, ke ĝi estos tie. Do mi estas ĉi tie kun esperantisto kiu kutime spektas mian kanalon. Ĉu vi volas prezenti vin? Bone, saluton ĉiuj. Mi estas Adrian el fora Argentino. Do ni nun estos ĉe la oficiala akceptejo de la kongreso. Bonege. Jes, ĉi tio estas iomete malfacile, ĉu ne? Bonvenon al mia mondo. La kongreso morgaŭ oficiala komenciĝos kaj jam estas tiom multege da homoj ĉi tie. Estas ege interese kaj ankoraŭ estas frue en la tago.
Ah, ĉi tie estas la akceptejo, kaj ŝajnas estas filmisto ĉi tie. Mi jam vidas mian nomon tie en la akceptlibro, mi supozas. Mi havas mian oficialan UKO-sakon, kia ĝojplena tago, kaj ankaŭ ili donas al mi nomkarton. Do jen ĝi, mi devas simple enmeti ĝin en ĉi tion, sed mi volas montri al vi kio nun estas en la sako, ĉar ili simple ĵetis ĝin al mi kaj ne montris ĝin al mi do. Ŝajnas esti iu universitata informilo. Jes, sed ĝi estas en la angla. Kiel donu tion al mi? Jes, mia edzino vere volas, ke mi faru tion. Kiun alian? Ni havas iun alian libron. Ĉi tio ŝajnas tre hazarda. Estas kvazaŭ oni simple enmetis hazardajn librojn en tio. Do ni havas la Universala Esperanto-Asocio laboras tutmonde por Esperanto. Bone. Kion alian? Fek, estas tiom multe. Eble mi montros al vi poste, kiam mi havas pli da tempo. Do mi ĵus surmetis mian oficialan karton, ĉi tio permesas al mi eniri la kongreson, kaj fakte estas tre interese ĉi tie, ĉar preskaŭ ĉiuj ĉirkaŭ mi parolas Esperanton survoje ekster la universitato. Estas kvazaŭ mi ja estas en eta Esperantujo. Kompreneble ni bezonas gigantan flagon. Tre seksologa. Do nun mi kaj Sonĝo intencas simple iri laŭ la strato kaj trovi bonan restoracion por manĝi, ĉar ni fakte ambaŭ ne tagmanĝis, do ni devas tion fari. Fek, mi ŝvitas multe, kiel mi ĉiam ŝvitas. Do ni ĵus mendis nian tagmanĝon dum la aliaj esperantistoj komencas veni al ĉi tiu kongreso, kaj kiel vi povas vidi per mia amikumo, unu momenton. Estas tiom multe da homoj kiuj jam estas ene de cent metroj kaj tiam la listo komencas fariĝi iomete pli for, sed vi devas memori, ke la kongreso oficiale komenciĝos morgaŭ, do jam estas multege da esperantistoj ĉi tie. Do ni ĵus finmanĝis kaj li manĝis ĉiun el mia viando. Do kiom da ostoj mi havas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Do estas horon post kiam mi ĵus manĝis kaj ĉi tiu ĉambro fariĝis plenplena. Estas tiom da homoj ĉi tie. Saluton! Ĉu vi konas lin? Prezentu vin. Mi estas Kubo Vramoslav kaj mi estas ĉi tie por helpi al la ĉeĥa teatro doma por fari plej bonan spektaklon de ĉeĥa klasikaĵo. Jes, kaj vi nepre faros, ĉu ne? Ĉar se vi ne faros, nun vi ĵus mensogas. Mi certe devas fari. Tre amuzas min tio, ke mi staras ĉi tie kaj atendas Ĉak. Kaj kiam mi kontrolas la liston en Amikumu, li fakte ne aperas. Estas tro multe da homoj, kiuj jam estas en la akceptejo de la kongreso, ke li simple ne estas en la listo, ĉar mi nur povas vidi la cent plej proksimajn esperantistojn. Do tio estas tre mojosa. Do mi nun estas en mia hotelo, kaj la Movada Foiro komenciĝos ene de horo. Sed mi simple volas montri al vi kelkajn aferojn unue. Do ni havas gigantan skatolon ĉi tie, kaj ĝi estas plena de sakoj por Amikumu. Do se vi estas ĉe la Universala Kongreso, vi verŝajne povas kapti unu el ili, sed se ne, tiam fek al vi. Kaj ĉi tie ni havas multege da komercaj planoj. Do ĉi tio estas nia komerca plano. La papero estas tiom bela, mi tre ŝatas ĝin. Ĝi sentas bone kiam vi tenas ĝin. Kompreneble miaj tekokomputiloj, sako, sed ankaŭ ĉi tie estas Ĉak, sed li kaŝas sin en la necesejo kaj ŝajne li havas ion de Duolingo ĉi tie. Do dum la Movada Foiro mi prizorgas la budon por Amikumu, sed li prizorgas la budon por Duolingo, kaj eble ni interŝanĝos, mi ne scias. Sed jes, mi kredas eble estas sakoj aŭ io alia en ĉi tio? Ni vidos poste. Do jen Ĉak denove, li faras ion. Ĉu vi volas saluti ilin? Saluton. Ĉu vi volas diri ion imponan? Ne. Vi estas ege fama, vi devas diri ion imponan. Do, kompreneble, li per... Li poste diros ion imponan. Ah, ja, bone. Nun li simple volas organizi sin. Ŝajnas, ke homoj komencas kuniĝi por la Movada Foiro, kaj Ĉak nun foiras, li serĉas nian lokon ĉi tie.
kaj poste mi starigos mian budon. Do, estas alia filmisto ĉi tie. Yes! Li volas infekti mian laboron per lia. Ne, ne, tute ne. Mi faris foto de tio. Mi ne estas danĝera homo. Mi rigardas vin. Do, mi nun forlasas mian budon, kaj ĉak prizorgas ĝin, ĉar mi fakte volas montri al vi la aliajn budojn ĉi tie. Do, ni simple iros de unu budo al la posto, kaj se ni vidos interesaĵojn, mi simple montros. Ĉu vi io malsaniĝis, diablo? Ĉiam. Tiom palas, via vizaĝo. Mi multe ŝvitis pro la varmeco. Do, ni estas ĉe la komunista tablo, ĉu ne? Internacia Komunista Esperanto-Kolektivo. Yep. Mi simple filmas la budojn kaj montros. Do, mi vere estas ĉe la taŭga tablo, la ekstrema maldekstro, mi reprezentas. Do, ĉu la kapitalisma tablo estos tie? Yes! Tute pravas! Yes, yes! Koreaj vidhandikapuloj. Okay. Ili estas via membro, ĉu ne? Okay. Yeah. Mi ne. Parolu! Yeah. Do, ĉi tio estas brelo en Esperanto. Rigardu. Esperanto por vidhandikapitoj en Koreio. La nova espero. Saluton. Saluton, prego. Oh, dankon. Mi mancas al mi manoj, honeste. Anche tio, estas bilkato. De Florenzo, Italio. Do, ĉi tiu budo temas pri kio? Francio kaj Italio. Pardonu min. Mi ĵus blasfemis. Okay. Ah, yes, mi vidas. Do, ĉi tiuj libroj estas originale verkoj el Italio, ĉu? Kelkaj estas tradukoj de italaj verkoj, kelkaj estas verkoj rekte skribitaj en Esperanto de italaj esperantistoj. Ah, yes. Fek, ŝajnas ke tre baldaŭ komencas pluvi. Vi ne povas bone vidi ĝin, ĉar ĉi tiu kamerao nun estas nokte, sed jes, komencas pluvi. Sed post lundo... Saluton! Vi scias kio okazos? Jes, mi scias. Mi devas vidi la flagon de australiano. Do, ŝajnas ke komencas vere pluvi kaj homoj fuĝas, do mi ne scias kiom longe mi povas resti ĉe ĉi tiu budo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Sarah, Jo, Miguel, Bard, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.